Mae'r Nadolig yn dangos mai Iesu yw bara'r bywyd. Yn Nadolig diwethaf, i frecwast, fe fites i wy wedi sgramblo ac eog wedi mygu. Ac wedyn i ginio fe ges i dwrci ac wedyn tatws rost a sprout a wedyn moron a bresych coch a panas a wedyn pigs in blankets. Ac wedyn i bwdyn ges i bwdyn dolig a saws gwyn a chydig o fenyn brandi arno fe. Ac wedyn yn nes ymlaen fe ges i chocolate log 9 a wedyn chydig o felysion ac wedyn darn o gacen dolig. A chi'n gwybod beth? Y bore wedyn, fe ddechreuais i fwyta eto. A'r bore wedi hynny, fe ddechreuais i fwyta eto. A'r bore wedyn, fe ddechreuais i fwyta eto. Mae'r bwyd yn rhoi digon i ni am ychydig yn unig. Ond, gall Iesu ein digon i ni am byth. Fe ddwedodd Iesu, yr wy fi wedi dod er mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae'r Nadolig yn dangos mai Iesu yw bara'r bywyd.